Я подарка келгенем мен. Сүйтчү, сыйлык берш. Бұл не сыйлық? Сондықтан мүмкін болғанша көп ұрыспасақ, әсіресе Меруерттің алдында. Өйткені Меруерттің денсаулығы үшін ұрықтым. Өйткені бұл жерде күтпеген жерден ұрыс шығып кетуі мүмкін. Элементарно, Зарина, отырған кезде байдан қайтып келген, сен күшті болса, арызасасың ба? Тұра тұрша, дай да говорю. Еркексің ба, еркекті сайыңа, қасиетіңе сай бол, бола алмасаң, онда қатын күйінде қалмаған десің. Сол. Жоқ, мен шындықты айтып отырмын ғой, бұл жерде шырылдап. Әжептер жандар келді. Өзің де ашты сөйлейсің, иә? Жоқ, шын айтасың, мен айтасам. Ашты сөйлейсің, Нұржан. Иә, рас. Қатты өтеді. Айта берсе, мен де айтам, маған да шықылай берсе, мен де қатты айтам. Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.